Mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, ndabahaye amahoro. Jewe ni Felicien Bankunguka, muramenye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Ikiganiro c'uno munsi gishimikira guki? Uyu munsi turaba ingene umugirwa wo gusenga kw'isenga rya Kiranga ry'ikarera vyagenda. Ico gikorwa rero nico tuza gushimikirako, kuko ibiganiro bibiri biramaze kurangira. Mwarabanje murabona neza ibuye rya Kiranga, ico cabaye ikiganiro ca mbere. Ikiganiro ca kabiri murategera imvo zatuma abantu baza kw'iryo senga rya Kiranga. Uyu munsi rero tuca turaba ingene Kiranga yafasha abamwituye kw'iryo buye ryamwitiriwe, ariryo buye rya Kiranga. Ariko rero ikiganiro Nyibutsa Akaranga, hashobora kuba hariho abatabonye iryo buye ngo babe barakwiriye kuvuga ko batakurikiranye ikiganiro ca mbere, hakaba hariho n'abatumvise imvo baza kuri iryo buye mu kiganiro ca kabiri. Abatakurikiranye ivyo biganiro vyose, reka tubahe akanya mubanze murabe iryo buye, hanyuma turabacira ku mayange n'imvo zatuma baza kuri iryo buye. Mu nyuma muhejeje kumviriza imvo, turaza kuvuga muri make ivyo vyose ndababwiye, ndabibutse imvo, hanyuma muce tuza no kuwo mugwi wazoba turavye, twumve muri make ingene ico dushobora gusigarana. Reka rero ndabahe ikaze, murakoze. Iri ni isenga rya Kiranga, rikaba riri hariya mw'ishanga muri komine Musongati, intara ya Burunga. Murabona ko ruri impande y'amazi asuma. Ego, ibuye rero murahejeje kuribona, n'iryo senga. Murabona yuko ryegereye cane amasumo. None rero ko muhejeje kweza iryo buye, reka tuce tubandanya twumvirize ingene umugirwa wagenda. Imvo zatuma baza ngaho kw'iryo buye nizo tuza kuza mu nyuma, kugira ngo twibutse abatakurikiranye ivyo biganiro vyose. Akanya ni rwanyu, n'ubundi mubandanye mukurikira ikiganiro ni Nyibutsa Akaranga. Ego. Rero baraza, uwo mupfumu arazuka, ugasanga yicaye ku kabuye, irya buye riri harya haruguru harya. Ego. Hanyuma abo bantu aje kubikorera nabo, usanga bashashe nk'imitamana ngaha, bakaca bicara. Aba nka kurya nko kwa patiri, abari kuri altari, abakirisi bari hajya. Agakora imibyimba, amakavoma n'amazi hajya, akabuhagira. Hama abo bantu baba bari ngaha, bagasanga baraduganye ngaha, nyamara 500 canke 100 bakavaho bashikaye. Ivyo baba bariko baragira, twebwe ivyo ni ibanga ry'iwabo, twebwe ivyo tubiraba. Ego, tubashimire mwese twagumanye muri iki kiganiro. Ibuye mwaribonye, hanyuma rero tuce tuza muhejeje kubona. Murakurikiranye ingene uwo mugigwa wa Kiranga wagenda, ariko rero nari nabemereye yuko ndavyibutsa kumva zatuma baza kuri iryo buye. Imvo imwe zibiri tugarukira ngaho, kuko ibindi mwagiye murabikurikira mu bindi biganiro vya Nyibutsa Akaranga, kuko ni vyinshi. Imvo ya mbere baza kuri iryo buye, haraza abashaka uruvyaro. Iyo umugabo n'umugore babanye ntibaronke uruvyaro, baragera igihe bakavuga ati reka tuje gusaba kw'isenga rya Kiranga. Hanyuma ubugira kabiri, nk'inkumi yipfuje umugabo ntimuronke, yaraza kuri iryo buye kugira ngo ishobore gusaba, kugira ngo Kiranga ashobore kumuhezagira. Bimwe rero mu bikoresho baza bazanye, umutangankuru ntiyashoboye kubiduha kuko ntavyo arakurikirana ngo arabe, ariko ico batazana ni amazi bakura ngaho, nk'uko umutangankuru yabitubwiye yuko ariyo yakoresha mu kubahezagira. Nuko rero mwumvise yuko ayo mazi y'isumo ariyo yafasha mu guhezagira. Mwoca muja mu bindi biganiro mukumviriza ibijanye n'isumo, ingene Abarundi baryirukira mu mihezagiro, mu kwihumanura. Urumva yuko amazi y'isumo yakora mu kwihumanura, muca mwibuka agasumo kamwaro kubahora bamaze kukumva, n'ayandi masumo nzoza ndabashikiriza. Umugirwa nyezina ngengaho wagenda, mwabonye ibuye Kiranga yurira akicarako hariya muri rya senga. Hanyuma mwumvise yuko ababa baje nabo guhumanurwa baheza bakicara imbere ya Nyasenga, nawe Kiranga yicaye hejuru kw'ibuye, hanyuma akabafasha akabuhagira amazi akuye ngaho kuri iryo aho muri iryo sumo rya Karera. Mwayabonye amasumo aho aherereye. Rero reka ikiganiro kigarukire ngaha, kuko twari ukumenya ingene Kiranga yahezagira abamwituye kw'iryo buye ryamwitiriwe, ariryo senga rya Kiranga. Imvo zabazana mwazumvise, twabibukije, ibuye mwaribonye. Munkundire rero jewe Feliciano Bankunguka tugarukirize ngaha, ndabibutsa yuko ikiganiro ari Nyibutsa Akaranga. Ego muzoze muracibutsa abandi, mukibwire abandi kugira ngo tubandanye tumenya imico n'akaranga by'u Burundi. Ndabashimiye, ntimuzotangwe n'ikiganiro kigiye gukwirikira kigira kane. Ikaze ni gwanyu, naho tuzoraba imigigwa yose umurava kuva ku ntango gushika ku mpera. Ntimutangwe rero, mugire amahoro.